kardom jirpo jirpi atum aphrangsi neli YouTube channel kelang atum aphan an ning aklong pen kardom pajirlo. Neli pini nanglitum aphan isi prekjak bostu paklangji, paklangji ning hang, paklangji lake isi nongnam chethang klong Longbui Anglong along si dolo so bostu sarpi longtar. Labangso sarpi longtar pu adim nanglitum aphan paklangpo pini ke ko-ansi thema, ko-ansi langme ma, mate kopi pi do ma haladak nangtum aphan neli angton pen paklangpo. Labangso sarpi longtar pu nangtum arjulong hur tahai po boy phis tame ketheklongle atum ta dolang. Lasi non neli nangtum aphan paklangpo. Nangpaklangji aphan neli non kabor-i kedam pen ladak nangletanglo, lasi nangtum aphan paklangpo. Lang. Neli nangtum aphan puthot angsong pamhet ke arum, arum paklang long ke puthot nangtum angsong paklang thupo. Si angsong kopi pi si do ma nangtum aphan ason ason bostu do pusi pu angsong si nangtum nanglangdun non klangpo. Rang, ilitum ta habit si do ma ason ason ya hedel yo. Si tame halaso ta kengbotlo, aphrang phrang kengbotlo. Ladak ha lapu-an vang tholo kengbot do tholo hu lahai, hu lahai do tholo lo kengbotlo. Hano lata sak vanglo, lapente ladak ta lata sak vanglo. Ason thak thala hai ke kengbot chikri halo. Lahai anta kengbot saidelo. Non neli lake sarpi longtar pu alongtar angsong si dolo. Labangso angsong kopi pi si do ma nangtum aphan angsong pen angton pen paklanglo. Lasi nangtum la neli video channel kelang atum an aphan kelang pajudun apot nangtum aphan ning kangsam pen kardom pajirlo. Lapente nangtum neli channel un-an ke ning aklong pen matha pen nang subscribe pipo pusi neli ning thelo, kardom.